amaru aliatanchiriange chirita chiminye abakagwitirwa imegose asenka yomonge na Dorcas Kebiro yuma ega ya masabayo agendete asaye ekanisa ye Adventista ya amariba na gwanchirana gosoa ase ekanisa Omorande Bernard oyora amasabayo nigari eira yogochikobwatesia omosubati Dorcas anene mono asoko agenderea na kwene kyabuna abana baye ngogenda bari chiskuru na konyora masomo Aseganga yogotoria bali bonsi barule asobweli bwomonene nabo igo bali bonsi babaire bagusionoka chinkoro na kuba ukwegena elia kabere wetera asa matuko 10 ya masabo ayo agokolekana ase chikanisa chonsi chigi Adventista imeyense ya Kenya kira omwaka nigo ekanisa ya Maliba egotoka ase kenyorukia Maliba esa location ya Boronyi location ya Matunwa ebunge ya Nyalibari chache meye county ya Kisii yakolesa bali goika ase nkayo mosubati Dorcas Nyanchera Kebiro oyua oimukia egetambokero na gutigo bwani bwa marua tancheiri na kurwali bageli gocha asa barandia goitera marua yu aetanetie chilita chiminye batebinge enchera yemule neyo gusira karuo mubwati enchera yobogima nenchera yobogima yiri mwanyasaye Mongino sibokote ya biashara bya enkole marake obeka na maruaya amaruwa getabu ky'abakuku kegote bangaragereriwe omonto ko abanta binte bitindu banywe bachikurwana chinyumba cyabo bona butwa buli umongina tole kanki otagetera amaragereriwa gosina maseni kwa kyari ntwa basumba manene to gweta mangana abire Korengana n'umongina Dorcas nigo akwerana goteba buna niga chage toboni bwa marua yu chinga kyumuga koye abete kagusira tani myaka 20 yabeirige koera nabono nigerure bosoa ase kanisa na gutiga oboni obo naboigo anyare ko baga kubatiswa na koba omubero muya yaso akori byasere byane tari aso gwanja na kuba soboko yakugarancha sabana bana mugakona sirita gantige kindo mukisa igo na temira se byasare bino abandi bagotanga bibwate kusino maraya kusembi bwate ibinte binge lakini nje kwirengana nje se byasare byana nakori nana bomudabo murwanyo mokongo no murandi bakambe kugaranche amina na toni tero amen chinga kichecho nigo murandi bwe kanisa ya Maliba aserieta Pastor Bernard Nyakeri oigo asabira bagambi bonsi kuligereria abantu banga Dorcas na boigo kubaligeria chinchira chinga uchio komenya anene chinga ki baitabire gonchorera na gutiga ogonchoreria bobonia amarua tancheiri abantu abange bagokora ebyashara tari ebyamarua tari asenginji yogwancha abantu etutomanyigo yakonyorosoire abantu bamutebingeke ngokora kere bwango nabokera akonye ige kanisa ya Maliba district na Maliba church asa matuka ya 10 ya masabo nyasachi abasiseri mono turi gusaba igo bibiro tenga toka no muntu wateme chando musabire ngota womuliro urare boigo nigo Pastor Bernard aliira yogo chikubwatesia omongina Dorcas asobogima na boigo komokonya koira omwana oye ase skuru elia nyariko bagako egendereria na masomaye na kumurigeria chinchera chinga ucho komenya aso kumurigeria obwonchoreria bonde obungao twegwana nanga nkora murigiro turi ngakyo mwana era akora kore skuru gera form 4 iga abantu baita bagambe baita kimubwate kende karuwe tubwatira nene kanisa tokonya abantu aba tari wanja kwabo twende twitera na to bagenda bayira naje saba karteki asabalenge tiga to batebinga tuba bwate kurwa to baro kinjeringi abagakora batokonyira abana situma guchaka bonike kende nagito guchaka komoro kinjera ngyakoraki na burandi bonde mbuyo mugo gikokora gikuruseri cinene mutigeta abantu bakorana nene sese bale this is the only preaching murakora Ginkolpoteria geteseni kiagetembe korwa ase kinyorukia Maliba ime sub location ya Boronyi ase ebunge ya Nyalibari chache incheni gonkuru kwa Ruth Kemunto.